Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Horas madihita saluhutna, selamat hari Minggu. Tapuka mapar minggota, parjolo mahita martang yang nahohom. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sia buku edeta nomor tolu ayat sada sahat rodi tolu. Puji
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, manangise na mamilehon hamuliateon, ido na pasangapao, dalam mabahed dalan, asa hupatuduhon tuibana, hatuaon ni debata. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na so hatudusan. Amanami na di Banua Gijang. Mauliate marohanami tuho, ala di leon ho anakmu nasasadai tuhami. Jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibolis. Upangido hami tuho, say ramoti hami di bagasan hatam. Asa margogo hami, jupamasa hasusaan dohot agugutan. Say sesama dosa nami dohot pangalasyon nami di hatam na badiay. Say parbadiay marohanami marhite-hite tordim. Jala pamasuk hami tuhangoluan sogot. Asa pujion nami hodisi rodi saleleng nileleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggu tasadarion, lima patik paduahon dohot patuluhon, dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu. Manangahan na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon. Rodi di bagasan aek na di toru ni tano. Yanggo tunggabe si sombaon. Manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohata debata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi iba marsobat tu sobaon. Manang tu gana-ganaan. Mangido hangoluan siane. Jaladang jadi oloan begu. Manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan komite. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata. Yanggo soture dalanna. Ai hona uhum na dosogot. Akka na marsineang di goar. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohata debata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai. Manang manulun-nulun. Manang marujar-rujaran naroa.
manang mangasi marhite-hite goar ni debata. Adi natar sosak dohok di tangiang, dohot dipuji-pujian do si dohonon goar ni debata. Ima sahatna rap mangidogogo mahita sian debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Poti madusata di julu ni debata martangiang. Ale amanami jala debata nami na di bonwa gijang. Para siroha na sumurung midahami. Upar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasyon nami nagodangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami seluhutna. Ala ni pakokop ni anakmu haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songon sitong na mangolu au ni na Tuhan Jehova. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalanna. Asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
Epistel patujoloni jamita di minggu tasadarion imana tersurat di Matius 15 ayat sada sahat rodisia tajahama marsika sore. Dungi Roma akas siboto surat dohot akka parisesian uta Jerusalem madda poto Jesus ninnama. Puasa dialusi akas sisiani adat nasian akan tua-tua aidang marmuli nasida lao mama. Alainin nama mengalusi nasida. Ia hamu buasa luason muna patik ni debata paingot-ingot adat munai. Ai debata do mamatikon Alai hamu mamudahon ia adong nama dok tu amana tu inana pinilehon ma tagonan napatut hian pangurupikku diho dang pola be halaki pasangapon amana manang inana sida gabe disegehan Inana patik disege. di debata di bahen adat mulai. Hamu pangasi nasi tongdo dapot di hamu hata nasi nurerakon di sijil saya di nama dok di nani dok nai Di bangsana pamangan di bangso ondo ahu alayang golongan nasida dao dosian ahu. rak mahita majaha jala manggopodo papahenan nasida pasangapon au ai poda ni jol mado di podahon nasida ima sahatna martua maakkan atu mangihon hata ni debata jala na opiausa amin. Dakon maha porsiatai songon nahi nanti dakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rak mahita madok ahu porsia di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatu dosan natu palangi doho tano ahu porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siato di parbadia adoran sobubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman di selatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banur-turu di tanah na mangulu di arpotuluhon na manai tu surgo lau sudulu siamu di debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pay mamula sugo tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsia dito di parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia do dihasesani dosa do dihatain na madok mula mangulu sogo daging ni halak naung mate doho dihanguluan na sora sudah. Amin.
Oras madihita amanginang. Ujahama titing dihuriata HKBP Rawamangun Minggu 1 September 2024. Pertanyaan week Rabu 4 September 2024. Week Rawamangun sada dibagas ni keluarga Thomson Edison Hasi Holland Simanjuntak Rospita Helena Borusitorus Jalan Rawamangun Muka Selatan nomor 10 Sia Rawamangun. Inganan pertanyaan Ruang Timoteus HKBP Rawamangun. Kamis 5 September 2024. Week Kayu Putih Kapling Polri di rumah keluarga Nyonya Sinurat Borusi Tanggang Jalan Kayu Putih Tengah Opat C nomor 58 Jakarta Timur. Padidion Nabadia Minggu sadarion 1 September 2024 di permingguan pukul 10 WIB di Patu Pado Padidion Tudak Danak Torop Nidak Danak nama Jalo Padidion Nabadia 5 halak opat bawa sada boru. Maka tidakon haporseon katekisasi sidi khusus Minggu sadarion 1 September 2024 di permingguan pukul 10.30 WIB di Patu Pado maka tidakon haporseon katekisasi sidi khusus tu 12 halak naung marsiajar na tolu bulanon. Parheheon na posobulong HKBP Rawamangun. Seksi na posobulong patu parangkayan kegiatan parheheon. Dohot Batak Naikso di hari 10 Agustus 2024 sahat 15 September 2024. Aka rangkaian kegiatan parheheon na posobulong. Dohot Batak Naikso Boyma di Jaha di Harotas Titing manang di Warta Digital HKBP Rawamangun. Obar tu parheheon na posobulong seksi na posobulong patu kegiatan na poso mengajar dohot Karoling di Panti Asuhan Pondok Kasih Agape Ima Ari 7 September 2024 pukul 10 WIB. Seksi na poso bulung membutuhkan tenaga pengajar. Naposo dohot akka donasi berupa hepeng kebutuhan sehari-hari. Isarana susu botol, tisu, sampo, obat-obatan, dohot makanan. Donasi tu panti asuhan Boyma ditransfer tu 0941461793 BCA atas goar Leonardo da Vinci. Informasi Boyma menghubungi Esther Sinaga 081212872852. Parheheon Remaja. Parheheon Remaja di Patupa 10 Agustus sampai 8 September 2024. Dot aka kegiatan Boyma di Jaha di Harotas Titing manang di Warta Digital HKBP Rawamangun. Kegiatan AMA HKBP Rawamangun. Seksi AMA HKBP Rawamangun mengundang aka AMA naung marumur 23 tahun tu gicang laho bergabung tu paduan suara pria nanaing madohoti Pesparawi DKI di bulan Oktober 2024. Latihan di Patupa Ganup hari Sabtu pukul 10.30 di ruang lantai 2 HKBP Rawamangun. Informasi pendaftaran Boyma menghubungi seksi AMA HKBP Rawamangun. Pesta Parheheon AMA dan ulang tahun ke-25 HKBP Sukatani. Minggu sadarion 1 September 2024. Punguan AMA HKBP Rawamangun naniluhon ni Pandita Resort Pendeta Banner Siburian MTH mandohoti undangan Parheheon AMA dohot ulang tahun pa 25 tahun HKBP Sukatani Resort Paulus Depok. Titing naing merbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagasan ma ragil satrio ganda manurung ruas ni HKBP Resort Suprapto Jakarta Pusat. Anak Niamata Indra Ganda tubuh ni Inata Endang
Tasikulan, Dohot Orwana, Priscila, Boru Pasaribu, Ruasni HKBP Resort Rawamangun, Wik Kayu Putih, Kapling Polri, Boruni Amata, Rao Pasaribu, Tubuni Inata, Loli Boru Sitinjang, Pamasumasuan hari Sabtu 7 September 2024 di Gereja HKBP Resort Rawamangun, Jakarta. 2. Naing Majalo Paso-Paso Perbagasoma Hendro Daniel Hasibuan, Ruasni HKBP Bandar Klipa Resort Epipanias Tembung, anak Niamata AKP Purnawirawan Besar Hasibuan, Tubuni Inata Ratna Dewi Borusihan, Dot Orwana Gresta Borusi Tanggang, Ruasni HKBP Rawamangun, Wik Pisangan Gading Raya, Boruni Amata Togar Sitanggang, Tubuni Inata Romondang Lydia Hanna Boru Siringoringo, Pamasumasuan hari Jumat 6 September 2024 di Gereja HKBP Bandar Klipa Resort Epipanias Tembung. Tuhatama nama maso-maso nasida gabi persari peo nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Ruas nataba Minggu sadarion tajalo do gabe ruas nataba ima namar baju Diakonis Diana Kristiani Bormalau, Rosian HKBP Resort Balige, alamat Jalan Haji Ten Opat nomor 10 RT 006 RW 03 Rawamangun, Jakarta Timur. Wik Rawamangun Tegalan. Tuhatama nama maso-maso nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Universitas HKBP Nomensen Medan, Universitas HKBP Nomensen Manjalo pendaftaran mahasiswa baru kalender akademik 2024-2025 gelombang patuluhon tanggal 22 Juli saat tanggal 10 September 2024. Pendaftaran langsung Manangluring. Tempat pendaftaran di unit wakil rektor. Penyaringan dohot pengumuman hasil ujian di Patupa Ganup saat secara online. Informasi lebih lanjut Boima di Jaha di aplikasi HKBP Rawamangun. Efisiensi penggunaan Harotas Titing. Pembantu program kerja dot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2024. Ima efisiensi penggunaan Harotas. Tarencana hodo mulai bulan September 2024 pencetakan Harotas Titing tahurangima. Titing Boima di-download di aplikasi HKBP Rawamangun. Tersedia di Play Store App Store. Manang scan barcode di bangku ni gerejata. Namoding. Nah di hari Sabtu 21 Agustus 2024 nunga jumulo moding sahala ina Tiomas Elmina Borusihaan umur 77 tahun tinading ni amata Sintua Wilson Tony Sigalingging Nahinan, alamat Kampung Pertanian RT 011 RW 01 nomor 43 kalender Wik Kampung Pertanian. Pelean dot akka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Titing naung pinarade ni huriata di pasu-pasu de batama akka barita masa dot ulaon akka si patupauta bahen sangap di guarna songonima Titing di huriata minggu sadarion maluyate.
dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di hamak kadamang dainang haha anggi nang pinaribo pe na adong di bagas joran itu hatta di bagas manuguton dohot na manoton secara live streaming yak bagas tabi hatan di bata naneng marsaringar di bagasan parminggota ima nanienet sian 5 Musa bido 4 mamuk kamay siene sada 1-2 ayat onom 1 ayat na pasiahon. Sonom mahatene bata hujah matuita salu nak kadamang dainang Nuaing pe al Israel saya tangi homa turad dot uhum akka nahupoda hot tuhamu si bahenom muna asa mangulu hamu jala masuk hamu tutano sitanom munai na nilehon ni Jehovah debata niyop munai tuhamu dang jadi abam muna tuhata naung hutonahoni tuhamu jalarang jadi orang muna siani ikon rado tamuna do akatona ni Jehovah debata munai naung hutonahoni tuhamu atong radoti jala ulahon hamuma akai aido gabe hapistaram muna dohot hapatasom muna diadupan yakka bangso ia dong dibege nasida salut akka turanon gabe dohonon nasida ma bangso napistar sahali jala napatas marrohado bangso nabulonon ay tung bangso nabolo dia ma songoni jonok akka debata songon Jehovah debatatai manang 3 hali pehita pajau-jau ibana ay tung di bangso nabolo dia ma adong aturan dohot uhum natigor songon sadok patikon nahulehon dia depan muna sadarion atong ramoti madirim jala parhabaul situtu todim asa udang lupa roham di jamita akka naung ni ida ni matam asa unang talus siar roham salelek ko mangulu jala ikon pabotohonom mudo akkai tuakka anakmu dohot tuakka pahupum isido sahana. Kemudian tu hatta dihamak kadamang dainang nahina holongan di bagasan Yesus Kristus tu hattai dang adong sada jolma syak kitaon na boyhot di portibion di partikian nanang ro dang manotong ngolutta hidup kita tidak akan pernah abadi manang sadia pe akamang inang gajang ni murta jala tolap ni gogotta so ni dok paniparjamita ido martiki bedo sudi sajo do tabigay yakatiting parengot nung lao sada dongatta siat tonga-tongani uria jala jodo hita kamanginang lao manikir manang madulo dongatta nang jumolo marujungolo yak karumaduka na dong di Jakarta lapatanda persatok kita dong ngudutta lapatanda dang adong nahot di bagasan portibion ngolutta jala pesad dosa sudine alani macatak kasih tuturo turpuk tahun lahu manugihok kita asa nangpe di bagasan ngulu di portibiok kita walaupun Bapak Ibu kita hidup di tengah-tengah dunia ini dan seberapapun panjang umur yang telah Tuhan berikan bagi kita Bapak Ibu harus menyadari
bahwa waktu yang telah Tuhan berikan bagi kita, partikian naung pinasa ni debata di hita, sada tikki talus mago do siang mulut. Dia makadamang dainang atong bolosongoni do parnguluatta ahamana boy jalan apatut memehonotta tuakka pinoparta. Ahamana boy jala patut dohonotta tuakka anak kota. Molo partikianon persatokinat do jala partikianon dang keahot. Apa yang bisa Bapak Ibu berikan sebagai warisan tuakka anak kom. Jala memang turpukod dang manaringoti taringot tu warisan ni Portibion. Dang manaringoti taringot tuakka arta ni Portibion. Alay manaringoti warisan manang tading-tading di hatan di bata. Macariko dak kadamang dainang turpukon laho pajamot tok kita baharo sa sitong na asa mangulu jala marsaringar hatan di bata di tonga-tonga yakka ngulu na porsea jala hataido sulu-sulu do tukot niak na porsea. Baiklah, setiap orang percaya harus mengaku bahwa firman itu menjadi pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Alani sotung lupa hita mamemehoni. Ay gurang dohalak lupa mamemehoni. Ate. Jala bolo pinaubuk turpukon, wakka tading-tadingon, dia batahot tape, gurang dohalak tang pola dia tusi betarobona. Ala memang tang pola dia jarong nakaratoras na tibana. Di sudut na poso akka manginang nunga macay maulbe takup akka na poson taringot tu para datonon. Tarlumobi tu akka silsila ni margon. Apalagi akka manginang dang tabay be misal na margana yakka katipina do diak telahir. Nunga maulbe na sida mga tusi isarana ay margadia do teho 5 juta do amang 5 juta sedia do ho sarawango do amang ngaulbe yat tusi jol masongoni ala memang dak kiabe di meme honda torasna silsilana taringot tusi jadi ulur halaman dokon 5 juta dalle do roaon bitawi do raon inna musik ala memang dayat tu sida be jalara sahira dang rikobe ada di dalam pengertian para saorani di tengah-tengah ni habatahonna jalarang be pola lao rohana tu si dia mau kamanginang biar roha 30 tahun naik mulo sosongoni do tabay dang taradoti habatahot tahun unang majo ikon neng baradet kita diak tulot ta alay naktaradoti margaton biar rohakku mago nama marga bataho siya Portibio tahira na maila do hita karlumobi di namar bahasa bataho jujuk do karwas nyuriat teman dokon amang pakai bahasa Indonesia lah ketepata mar minggu jamonom do jam 10 bana. Tapi pukulon bahasa Batak tulet don. Apalagi di pukulon ng iba marzamita unang mapili bahasa Batak ni tersudir si bolangan non. Asing dope di pukul 10. Boleh pukul 10 ang dope generasi muda di si. Campur-campur mamang bahasa Batak do bahasa Indonesia. Apa? Jam 1, 4:30, jam 7 bahasa Indonesia do hita. Dan pola beri hari kota taringot tu siang giat marhite turpuk sadarion. Boy hita makilala rikot niaka silsila itu katongan niaka ngulut. Jadi sotong salah kamu pehupungunai mol satusi ay hamupe yak kamanginang sudut na poso tak palolo mengajar honi
Ipata marbasa Batak do na tuai ali siamu marbasa Indonesia. Jala masjid marbasa Batak na tuai siamu marbasa Inggris. Makana saya dong WhatsApp madok God bless you pung, tapi pung na dengan tusi bahasa Inggris sih. Ayah don, apalagi singkat GBU, YBU. Odo tak kasih tuh, sirado tata. Molo sian akka habatahon di hita. Nang pe tadok halak Batak pistar-pistar. Jalan ngamat saya gudang halak Batak di sadok portibion maringanan. Alaikon pelihara nota do. Isarari songon halak Cina, bahasa ibu tetap menjadi pemersatu di tengah-tengah nasi. Irang gue halak Batak marahasia. Boleh kata-kata halak Batak di angkot di dia. Pedang gue marahasia. Ada tuh si bahasa Batak. Tapi mau halak Cina menangi dia penasida. Dan tuh si bahasa ni. Boy don di tengah-tengah ni ngulut tamasak kamanginang. Jalari kos itu tudon. Ajar honon, tona honon. Di tengah-tengah nyakka ngulut tanang pesipata. Roak kada danahi molo saya di paula-hulak. Oleh dokon maus holani. Tetapi jangan salah. Firman Tuhan mengatakan dalam 5 Musa ayat pasal 6 ayat 7. Jala gogomu mengajar honakka itu akana komu taringot waka saluhu nai. Molo hudul ho di bagasa jabum. Manang mardalani ho di pardalanan. Manang lahomodum peho. Nang dung hehe musik. Kedang adong istilah maus. Jala odo turpuk tadi bagasan sadari bolo pinaubuk. Tuaka tradisi habata hotta. Yakana masa ikon nadinggan. Di tonga-tongan yakka habata hotta. Suat tonotta. Las doroha. Molo macai gudang anak-anak milenial tidak hanya pintar berbahasa asing, tetapi pintar dalam berbahasa ibu yang menjadi bagian daripada diri. Jadi selotok kamu maya manginang opung bahasa watahi tupa opung isarari buat jobbah tu dia ho atas sonima teh unang adong mailahita bolo mailahita maka jongjokoni saluhna lasmago may bana cian habatahon. Odo na say pinahula-hulak ni si Musa tu bangso Israel. 30 tahun na sila di parhorsihan, saya di paula-ulak si Musa do. Dunglao na sida, jala mungkin boy di pardalan na sida laho tu tanah Kanaan, tu tanah perjanjian dari lokon di bata. Jala tubuh maka generasi muda, naso pola dia tu sida be. Akka tradisi hukum patik naong pinasaha nyak kopung nasida tu nasida. Lalu Musa kembali mengingatkan kepada bangsa itu, kepada regenerasi muda itu, supaya tidak lupa akan segala ajaran, segala petuah, segala akka patik hukum nabi nandi kopung nasida tu nasida. Jala terbukti doa manginang tabereng ma alak nasai mangodolhon hatan di bata napistar doiban nadenggat donguluna di patorang di paula-hulak asa memang dia tu sinasida do hatan di baton jala memang di sido werengotta bahwa kadang-kadang persekutuan itu akan semakin mengikat rasa nilai persaudaraan ditabai musek dohot hatan di bata diakka nguluna sida. Odo nasai juk berengota damang dainang di bagasat turpuk taon. Diala tabereng ma molo dihitaan sabel-gebel gani gareja dak palahya adong go garijai. Dak kubo ta manginang di hutamuna. Alay nung ngagudang garejai holak sehali par minggu do. Dak ke 2 hali. Baga do garejai. Alay dang adong akka ruas narotusi. Paling-paling ma akka parkur. Idolana bola par minggu ibetitaan ulu si patapi tukur. Maridi.
Daerah festival mati minggu. Alana molo soiba bolo tabai songon na di Rawamangun 2 kur. Dang laroi. Ay sang mar minggu ho, dang markur hami ba. Ido asang-asang na. Ate. Ido asang-asang na. Ale amanginang molo 2 hali pede hoti hukur. Pas musik sa minggui ho 2 hali markur. Tarmo biak kaina. Sotong haruar hamu. Alay do koko ano markur rupiah hami jam sada. Molo boy tolak mu 2 hali masuk tupunguan ikut 2 hali huma begi jamita. Jelek ko 2 hali dundurungmu. Unang sahali. Pedo ba? Ngamar durung-durung asing doi. Asing doi. Takas itu tuh terput tamad dokot tu hita salu. Di memehon na sida, di lehon na sida, di pabotohon na sida, songod dia do. Katan di bataon. Makanya luar biasa do halak Israel satu sadarion. Bangso na pinili di debata alay totop hohom jala di bagasan hata debata na sida. Boy na sida patuduhoni. Jala lam tabbado patas ni roha bisuk na sida di na sida. Kita pe songoni dok kamanginang. Di tonga-tongan ya kapar punguat tapi ko songoni do te. Maaf aka manginang cotong aci rohata di zaman multimediaon nunga macai maul behita mabuan aka bibilta manang aka bukit dita. Tarlumobi di tonga-tongan ya ka halak batak nakadik kusinggung tarengot tu hitaan bahasa otik marminggu ala memang umoti do paru kilo di hitaan daripada di Jakarta. Biasanya molo gurang paru kilon didapot do Tuhani. Dan memang kenyataannya Bapak Ibu dangar pola masalah di hitaan otik do bahasa rok kosong ni. Ibu di sama bijam sayur jala polok pemusai ona berikutna bijam joy da sayur bibah taikat baulak pemusek baulak pijam jeda borasmi saliter ulap pemusek marsi pijaba pe borison isan ale nang pe cipata dangi bayar ai dia doida napi di jambi borasi apalai do saliter do percuma hona mora petori do asang-asang na jadi humaci do majalo nani leon daripada namar utang akamangina mulai Jakarton bagurang persoalan taruh istilah mabijam utang tetap utang. Toto pidaku kamu songon nangur nak kenasin na buruman. Jalo juga bijam juga. Dangar dong di Jakarta nih. Enak aja. Beli dong. Itu rin naro. Itu nama asa di ngotong-ngotongan niak kang ngulut. Lohot doi. Alay adong nama cai takas. Di piga-piga huria na hudalani termasuk di huria nami. Bolo markur punguana manang punguanina sahatu sadarion termobi punguanina nasoha mai mamereng stensila mana fotokopi ni parkuran terlepi do tangan nai ya palsu dikuri alana molo soha pal yatu guru neno bolo marsi ajar molo di Jakarta ala holang nasai mamereng partitur korodo dangi boto be partak nang hudul ala holang mamerengi jala molarong di tengah-tengahnya kaulaon topui dokot markur mahita dah ada fotokopian dah nggak usah lagi minta markur apa ikonarong do lagu andalammu sada dua manang lasni roha pei manang dia pei ima lagu andalan kunano dong 30 tahun mahamu misal 40 tahun mahamu margurede apa lagu muna nanggo sada dua pihak kamanginang danong lagu andalan badang binoto be ikon lohot dakkolang di pamangan dakkolang di pikiran jala ino nakkanang idokon turpuk taon ale Israel tangion hamuma aturan dohot uhum nah podahon itu hamu di podahon akan tua-tua itu akan nakonnai akatura dohot uhum di bangsoi asa unang lupa nasida asa unang tois nasida jala asa unang totong nasida lea yakka pangajarion yakka
natoras. Tak kubo tu bak kamanginang. Gudang dok karena tua-tua na ortodoks dope. Jelas saya pikir bagus juga ya. Melarang huria di suatu ni mana misalnya di huria HKBP Rawangunon. Iterona tua-tua ni madokon. Ingot dah. Dungpe mangoli ho muli ho pidagareja ho. Saleleng yang lakoro pe idahakku jale jawokko ikut di huria kodo. Ima patik. Ima tona. Jala gudang dosongoni. Ya doa merminggu iki mahasiswa STT yau. Merminggu mau di gereja HKBP dotong. Di gereja nih natulakku. Kira-kira 2 kilometer saya gereja namion. Bahwa lambula kau pitar dok penamakku do. Saya dia orang merminggu ho. Padita. Ayo orang mahasiswa pengen dok padita dangi. Baru kilo dotongi. Besok orang sahat nah naroh hadangi. Hido. Cara noma. Saya gereja natulang. Bisa. Dan gereja mi, odo gereja. Apa sama-sama HKBP do? Pekom ba? Amanginang. Odo gereja. Dan gereja tai. Coba bayangkan. Ima tegasna. Jalan humusor hami. Tarang tusi. Alison nari. Gudang dok kena tua-tua paluason anak pena madok. Tapi mamang asal mamar gereja. Gabi alo muna mageleng munai. Nungi adong madibagas muna muda-muda di Rawangunon dang adong merdua tataring sialang budar do tataring naso sialang budar 2 mabalanga 2 mahudon jala 2 ma meja makan tengok ma molo tung leba manginang mengajar hon itu akan kombu sudah katuran nakahuhumi gabi alom mai nung matua ho. Itu. Alomai. Alay belajar hokodo prinsip hidup yang tegas nang di perputaran di zaman non macam modern. Alay bolo nung ngajar ho nakauhu bakapati nadenggan marhitatan debata naso humubay naso mose. Karena banyak sekarang anak-anak sekarang tidak terkendalikan lagi dengan hal-hal seperti itu. Alam memang persiajaran dapar julus yang bagas nadang dapo. Odo nama satik ko sidok kondak kaning saya tangihon pinggolhon tareho pinggol mi manangihon hatan de bata. Boleh ada sonar dang pe. Generasi muda sonar dang pe. Saya ada ni dokton ngasapuli dokton. Iosam dope musa giba, di polototi musa giba. Mau iba daong. Pelang rotam hudul iba. Iber ngomak niba hudul ternodo. Nganak tu sabbe. Papatanna morot to sani, moloso morot to, udah bel manok to, itu. Moloso nardang, inau makna, rogeleng na. Unga be, tanga dong be. Ate, sana, apa sih mak? Inau musik, yo sama musik iba. Keluar, apa sih mak? Masa nggak bisa dengan nggak gudang beda dan oke po. Ate, masalah nih nama gudang pengabu to. Ima humi. Sa sitong na mula di halak Batak, mula tadok penarong Batak ini agak keras. Keras dalam pengertian apa? Mendidik dengan baik. Itu dah. Jala di situ tarida nak taningi dokon. Molo sahado uhumi. Bakal dokon nak ngakamanginang. Halak molo maradalan dalam jala beralaskan dengan firman Tuhan. Naso jadi tabamu manang orommu tonai. Dan jadi tabota kata debata. Ate. 3 mahita syakita kamanginang. Namangingot surah haluotta. Tapi surah haluottai ima dalat-dalatta pelita bagi kaki, terang bagi jalan. Ale molo mantad do satu nama tu ingot tamu do kan? Ingot tamu sonarjo. Kubereng sa si jumbunon di ingot tamu do pe. Ape gambar popu hamo. Ape molo surat sidi tang binaw to be ngabolong manang gajal-gajal niya ay. Hape ido hagugotak kamanginang na so jadi tabatay
Ay sipata mana setabi akka manginangda, setabi dia kaparhata halak batak. Haru hubigi halak batak parhata idok ko di mana. Songon hatan di debata. Ador hadukka matugu-tugu di nubu. Pengen saur matua mahau pering-pering popo. Dakatan debatai. Pangalo-malohod di. Ate. Pangalo-malohod di lang adong. Ale bolo alay mana parhata debat parhata di badat tarinok pedi. Nasa jari tabamu. Jalorommu. Idok ke musik. Songon hatan debata. Ale nats na peneng bot sedia. Oma dari paingot terpukto. Di paingot terpukto musik unang luba, unang tois roham, yakka jamita. Unang tahalupahon, yakka jamita ng tabigay, nasalaon, dakolan, di pamujion, songot terpukta, pistel tadak kaning, ho pangaci, pamangamu do mamujiaw, ya roham, do siyanau. Tidak hanya mendengar, tetapi harus melakukan firman Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Bahkan dikatakan firman Tuhan harus dilohot di roha, harus disimpan dalam hati, jala dihoruk-horukon, asonang melua hatan di bata. Aku kadang-kadang bolawa tu kudean, akan mengenang kuber do disilangi, manang bukbede namarai, manang ay alkitab namarai haholongan hasoloman nya matau manang natara modingon bajuban no bolo modingau ate isilakti. Saya pikir selain tersimpan, tapi siapapun yang baca di luar Kristen pasti bisa membaca ayat itu. Dia ada jamita deh. Ale romahita pa jago-jagohon. Biasanya boleh silang akka manginang. Kolang warna modingi doi. Idoy silang kan? Romahita mangyuyut namason. Maranak bot sedeli ibersejer hamu. Kami yang turut berduka cita. Iba ni natana alamat tanah moding. Inatana dageleng na disilangi. Bagaimana tamu sutong robor gini bay sitak kamu. Ita betabay hamu na sabi na to muna. Ala viral icontoh hamu. Olang na moding idoy silang. Idang doh na mangolusi. Tong napasako-sako horak namot tong. Jadi butuh hamu nih. Tetapi tong nama bay minyak urapan ini doi. Minyak urapan ini babek kamu butuh nih. Tapi so anguri harga 25.000 deh. Tapi boleh tak terjemah do minyak urapan ini bah. Boy manor korung 15 gram. Tapi parfum harga 20.000 perak tega mau be parfum tuh sih. Tuh maka parfum masa unang bau. Itu dah. Rumahmu neng itu tuh nama beton. Suatu malala bakke. Kadang-kadang kita menerjemahkan yang tidak kita mengerti, seolah-olah itu penambah iman kita, padahal sama sekali tidak ada penambah iman kita. Dapat bahas porsiano kasong. Namang ulahon atan debatado, jala sotong itabay hamu, jala sotong yore hamui. Seolah-olah kita kudus, seolah-olah kita agamawis, padahal kita mengurangi terjemahan firman Tuhan dan bahkan menambah terjemahan firman Tuhan. Unang, na biasa-biasa ima ba? Unang training, baik kamu. Jalodo, halak nahot di bagasan hatan di bata, ala nahot di bagasan uhum, na idok penakaning, gabi pistar, jala merhapat tason. Menjadi orang-orang pintar, jala orang-orang bijak dalam hidupnya. Alay botoy mana do, nadinggan dohot naroa, jala takas do di tonga-tonga dak pangulu. Umamang inang, jamitat tadi bagasan sadarion. Naparpuli dokon, pabotoh kamu may tuaka, anak komu do pahupum. Jadi kepung, unak kolang MC hamu, momong cucu. Ajari hamu buku itu geleng munai itu pahupum munai. Do hotak kami beli, do dah. Ala Israel pesok ni do, mulai sa siweon, ni natana, ay pasangi lagu-lagu rohani, labok matong bohina, tu seorang dak danahi. Kalau daun, ikideng ka pamatang na, walang namurtor, walang namuruk,
Babegi si matong kaluar tong. Ay asing mo buhinyonin na. Baga o makna, ay galing na karawain na. Ay nakina tong halok na muro ka rin na. Mulai siyan 1 bulan pertama sampai na tubo, walang namuruk, walang namang tsahi, walang namang ibah. Beh, hasil na bay matong. Pistar galing mo nate. Ale pistar paroraho rin na musik. Dambe. Jadi kusyam mahata ni Tuhan amangin. Ajar ho dito akka popum, to akka pinoparm. Ido arta na marga. Ido warisan no marga. Ah guna arta, molo so hasea do danahi. Molo dang dingkad dunguluna. Ale biasa ale pekerja keras. Takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. Babiar jonok tu Tuhani. Ita dari mana ma? Jalan tertodong bebana tak adalah nasosito. Omma bagiatta, omma jarhonotta, tunguluta. Amin martanya mai. Maulate maruhanami di Tuhan, di bagasan manuguton. Tutudu hatam ikpop paulahulahon nami di ngulu nami. Asa gabi jamita na mangului di parngulun nami sikanupare. Jalan aso jadi lupa honon nami hatamon, uhumon, patikmon. Jala takas ikpom merdalan tusidu kami Tuhan. Saleling dileko hosa hanguluan di hasiangan kami mangulu. Ali jauh di batama nami pasu-pasu ma akar rasmi. Boy gabe pasu-pasu dung macalo pasu-pasu yakko itongatongan yak kanguluna. Jala pasu-pasu nasi dia ka berbagai lini perkarijuanna. Aka pegawai swasta negeri per 3 per bisnis. Bahkan mungkin aka politikus. Nahudul di negara namion. Dohot ibu rumah tangga pe. Gabi sude mai dalani pasu-pasu ma Tuhan. Mamemehon aka patikmi. Itongatongan yak kanguluna tu penokparna tu anak konna. Gabi merdala tu sido kami Tuhan. Kuboto hami ma akan adengkat do naroa si pasidi honon nami dohot sila honon nami. Ale jauh bade batama nami pasu-pasu ma ulaon nami sa minggu 7 lanon. Baka yanak pommu nanang marhasohotan Tuhan patujul ma ulan nasidabe asa mardala dohot denggan rancangan o rencana ningul nasida laho mabangun sa rumah tangga nebar. Turasmi na di bagasan parukilon, di bagasan duka sadarion, ditinggal honda tua-tua nasida. Apuli matuhan yanak honda pinopar. Asa hatamima pangapul na sumurung di nasida. Jalaboy nasida majalok ka nama saya di bagasan hapor syaon na mangulu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Martanya kami tu akaruas mni huriam na di bagasan persahiton. Amang haha pangaribuan nyonya si Bagariang Boruta Barat, Mang Remon Stores, Mang Bendi Pasaribu. Dohot sude akka perawatan di bagas nasida, nang di rumah sakit. Dulu mana nasida Tuhan. Apehot tangan mi, tugu-tugu nasida, marita ka ubat, pangan para medis, dota ka terapi dan ulun nasida. Patubu hapor syaon, jala pajonok dirina tuho. Asa boy nasida Tuhan. Di bagasan hamalumon ni pardagingon nang di bagasan hapor syaope. Tabay mahahi pasot nami besaluhuna. Tabay umur nagajang dihami. Pada masa kami abad-abad Tuhan. Ay naeng totong lohot. Jala horkor-koron nami hatamon. Disadok parngulon nami. Jala mardalan di bagasan homahami Tuhan. Saliling di hasyanganon. Bercanakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Yesus dah Tuhanku, si
jongjong mahita laos tadeon ayat namang. Namo kasih di rohana dia digo ito dinadoa kama puji aku namar budua Tuhanku si palua Tuhanku tokto sumari onabot martuhasana tadiko Walau biroh namahi sarawon mardame toktorako Mardame Tatangyak kumapiliat taturupan di bata martangi yang mahita. Ngali di bata manami na di banua gijang odo hararuan ni salut sileo lehon na dingkan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hai masyan na nilahon mi tuhami pilihan nami tuho sa jalom magabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti asa para siyak kami pilihanon patimbulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohod di portibion. Buhay marohanami marhite hitotodim. Asalam tadahami gurang ni silolehom mituhami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo say Roma haracomu say saut malomoni roham di banua tongosongon na di banua gijang lehon matuhami sadari on hanguluan siapari say sama dosa nami sama panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togitu pangujunan palua mahami sian pangago mulak mahamu di besar dame jalo hamu mapasu-pasu set Tuhan di bata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho di sodakot Tuhan di bata ma bohina tuho jala si marohana midaho hidup pakot Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim